Саранскын мунісны финн-йӧгра ворсӧмъяс. Та уджтассӧ мӧвпыштісны, медым тӧдмӧдны республикаса олысьясӧс Мордовияса йӧзкост ворсӧмъясӧн. Кыв сета Анастасия Тюрниналы. Мордовияса ворсӧмъяс збыль вылас зэв интереснӧйӧсь да гажаӧсь. Тані и юрлӧсъясӧн косясьӧм, и бедь кыскалӧм, и кӧрт гартӧм да гез вомӧн чеччалӧм. Финн-йӧгра ворсӧмъяс ловзьӧдан «Тюштя» налксьӧмад уджтас Мордовияын олӧ уна во нин. За 25 лет очень большое количество. 25 воӧн зэв уна йӧз тӧдмасисны Мордовияса йӧзкост ворсӧмъясӧн Москвасянь Якутскӧдз. Ми шыасям Масторова эпос да мойдъяс дорӧ. Ачыс нимыс «Тюштя» налксьӧмад. Тюштя — тайӧ Мордовияса герой, а налксьӧмад — ворсӧм. Кыдзи ичӧт мортӧс велӧдны? Мыйсянь заводитчӧ чужанін ичӧт мортлы? Мойдсянь да ворсӧмсянь. Бать-мамыс кӧ лыддьӧны мойдъяс, ворсӧ кӧ кагӧ ворсӧмъясысь, сідзкӧ сійӧ быдмӧ колана ногӧн. Буретш вӧрӧм котралӧм пыр мордва войтырлӧн фольклоркӧд ӧттшӧтш позьӧ чужтыны челядьын йӧзкостса культура тӧдмавны кӧсйӧм, кыдзи лыддьӧ уджтасӧн веськӧдлысь Павел Мигунов. Йӧзкост ворсӧмъяслы Саранскын сиӧма дзоньвежон. Колӧ пасйыны, мый буретш Мордовия татшӧм ворсӧмъяс да котралӧмъяс нуӧдӧм кузя медбуръяс лыдын. Но а зонпоснилы таысь сӧмын долыд. Пельклун, винёвлун, сёрнитны кужӧм. Ставыс тайӧ артмӧ со татшӧм ногӧн. Но медым лоны медводдзаяс лыдын, быть колӧ лоны лысьӧм вынйӧраӧн да тӧдны ассьыд история.